Greetings. Welcome to this channel where every day there is a new reading from the Jamaica New Testament. My name is Reverend Nikki Ashwood, and I'll be reading one of my favorite passages from Ephesians chapter 5. For more information about me, you can check the description box below. Now, don't forget, like, comment, share, and subscribe, and join us at 5 a.m. every morning for your daily dose of the Jamaica New Testament. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament. So today, mi a go read from Ephesians 5, verse 21 to 33. Yuh see, cause unu have nuff respect fi di Lord Jesus, a so unu fi humble unuself and listen to unu one another. Di woman dem weh have husband must humble demself and do weh dem husband seh dem fi do, just like how dem woulda humble demself and do weh Christ Jesus seh dem fi do. Dem fi do dis cause di husband a di head a di wife, same like how Christ Jesus a di head fi di church. Him a di one weh save di church, and di church a fi him body. Same like how di people dem weh mek up di church humble demself and do weh Christ Jesus seh dem fi do, a same so di woman dem fi humble demself and do weh dem husband waan dem fi do. Now, di husband dem fi love dem wife, same like how Christ Jesus love di church and dead pon di cross fi it. Jesus gi up him life pon di cross so dat him coulda mek di church clean, clean and set her one side fi God. A di good news weh powerful dat him tek wash her and mek her clean. Christ Jesus do dis so him coulda gi up him church to himself like one group a people weh look well good. One weh nuh have no dirty spot, no wrinkle wrinkle or nothing like dat, but one weh good and clean and nuh have no fault at all. A same so husband fi love dem wife, same like how dem love dem owna self. Di way how him love him wife show seh him love him owna self, cause people nuh hate dem owna body. Wah dem fi do a feed and tek care a demself, same like how Christ look after wi weh mek up him church. Him do it cause wi a part a fi him body. Sake a dat, when man weh lef him mother and father yard and go married to him wife, and di two a dem together a go come in like one smaddy. It hard fi understand weh dem sitten yah mean. Matter a fact, weh mi a talk bout yah so, nobody never know bout it before. But God a mek wi know bout it now now. Mi a talk bout Christ Jesus and him church. But right now still, mi a tell di husband dem seh dem fi love dem wife just like how dem love demself. And di wife dem fi respect dem husband. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.